Helo, sut ydych chi? PC Brian Jones dwi, a dyma... Ti'n dod? Tyd? Okay. A dyma Tarian, sy'n ddraig cyfeillgar iawn. Dweud helo, Tarian. Codi llaw ar y plant. Heddiw, da ni'n mynd i fod yn siarad am feddyginiaeth. Wyt ti'n siŵr dy fod yn gwybod beth yw meddyginiaeth, Tarian? Okay. Dyna chdi. Meddyginiaeth yw be fydd mam neu dad neu'r meddyg yn ei rhoi i chi pan da chi'n sâl. Okay. Ti'n barod? Okay, nawn ni gario ymlaen. Mae Tarian yn dweud bod angen i chi gadw meddyginiaeth mewn lle diogel bob amser. Ond lle sy'n diogel? Ydy o'n saff mewn drôr? Na? O, oce, ta. Ydy o'n saff yn yr ystafell wely? Na chdi? Mae Tarian yn dweud... Mae Tarian yn dweud bod angen i gloi mewn cwpwrdd neu i roi yn uchel allan o gyrraedd. Ti'n hapus wan, Tarian? Oce. Wyt ti'n meddwl bydd y plant yn cofio? Wyt, oce, iawn. Dwi'n gwybod mai dim ond oedolion yr ydych yn ymddiried ynynt, fel enghraifft mam, dad, nyrs neu meddyg, da iawn, sy'n gallu rhoi meddyginiaeth i chi. Felly, gawn ni ddeud hwyl fawr am rwan? Ia? Oce. Mae Tarian eisiau dweud hwyl fawr, a dweud wrthych chi please gyd fod yn ofalus ac aros yn ddiogel. Dweud y tata.